Non neli nangtum aphan laso video van ke lapen do pirthe adang chiduk ne, abang pirthe adang angbong cheplang ne, nangcheplang the koson ma lake. Arnam keram ma pu mante koson ma pu laso so abang chepamang dia lo dei lake. Dak ke Akash Ambani ta ho, Elon Musk ta ho, Bill Gates pen anpar hala keplang ne kosonsi keman den ma. Lake non het jong lake non All India ke lo pirthe adang chethang plup laso video si neli nangtum aphan paklang ponpo dei, lasi akejut nang pon non. Athema laso so abang ke lapu henlo. Apo ta avelo. A-ong alongsi dodun lapen ha ke kedo adim abang ke lake Greater Noida pulo, Uttar Pradesh lo, lapen laso so abang ke lasonsi arnam kerap lo. Ye la-an atangka 1 billion, ta mane zero pen lok kepangcheng, amek loksi 37 do ta. Lasi matha den non. India alongsi la zero highway pu abang ke kalakha lo. Kaulai cheng mane India kethek atum anta, la-an do charli anta, laso atangka abang ke hisap thekthedetlo ta dei, ke-ong ong si ke. Mek 37 a. Lasi, laso so amen ke lapen lo Deepak pulo, Deepi puta pu, laso so kedo abang ke Greater Noida pulo ke Uttar Pradesh, daksi kedo, dopik alang ke ningkan 20 pulo, arta lapen nonsi keduk ong sakuri si hini ta nonsi pangcheng ulang nangchododun lo neli longle ne pu. Ke laso ahok abang lake pachobei pin lo lason atangka la me kan along abang ke zero kan along kosonsi nangkelut chok ma pu abang ke manghu meme. Alang kakhuli ke la Kotak Mahindra Bank pu alongsi la account kakhuli lo zero account lo. Athema lapensi loan ta ho ason ason bank pen asap suga tangka si lasonsi transfer bomlo ason ason current bill het api pon bomlo. Lasi arnisi lason lo cheplang abang ke laso aphone hung dak amat alang machine ke michu lai lo. Ke laso account abang ke alang abang ke kachelangji pulo recharge kori damlo lake. Alangli laso account abang ke kepangcheng ke lapu henlo. 30 June pulo ke ketang abang ke 2 tarik anlo. Ke 2 tarik pen ke alang abang ke la non August recharge kori lo. Ke la SIM pen kachekhuli pen chetheklonglo lo laso bank account along abang ke, la amek lok zero pen pangcheng ha 10 13 55 0 0 0 loksi ko-an atangka abang ke ladak alang account along abang ke nangkethap thorlo, alang abang ke manghudetlo. Laso alang kachetheklong lapen lo, alang ani cho hurlo dei. Lasi laso account abang ke chetheklong loklo. Lasi alang ajopo jopi mane chethanlo, hatum abang ke bisas lo, ye la-an atangka manghu meme lo. Anke alang Deobar arni damlo, inut amonit aphan thanlo, ye pulang ke Humbar arni vanglo pu alang chedamlo, la bank keklem amonit yang ma paklanglo, computer checking non ke la-an atangka abang chethap thot pulang ke hatum ta manghak lo. Ke laso atangka abang ke latum ke ulo e lake, ahok hi lake nang zero account po la, malomso te mo avedet po lake inut banghini abang, nining thomlo pute laso poisa abang ke chidet po pusi alang pu he. Bonseta alang hem chevang thulo la, mahut pen abang chekhuli po zero pupo, ako alang, ako ahut pen ako la PIN number cheber thupo alang abang ke ako chethek thulongpo la-an atangka dokok tik pu alam lo. Lasi jongsi bang si nangthap thot pute neli long ke, police atum si vangpo amonit abang ta poisa nangke-endetpo ba hala poisa ta block chek po. Poisa ta transfer ta hingno lang ta langno dak ye pulo. Seta non ke lason kalidet ta. Lasi alang abang ta chemanghudetlo athema ne ladak abang ke, la Kotak Mahindra Bank, chingrup pet kep ingkoi le do ta la-an atangka ke ave ba transfer no pu alam lo ke lapen ini account along abang ke nangtum ta chinilo lake 1 crore anta dak thap un-e ma un-e ma pu alam. Lapen alang ke-enbom ke lahenlo, alang abang ke lake Navy app ta lake UPI lo, la abang ke amepik ha Google Pay anta so seta achi so network le do anta hedi. La abang ke ekdom transfer me ta tangka ta ke checking ta. Kemeso le lason a-app si alang abang ke ke-en Navy app pusi alang chipilo laso so. Lasi bang la bank manager atum ta pulo laso tangka abang ke, nini thom lo pute lake avedet pu pulo seta non ke nini thom seta laso tangka chelang thute ako dothukok tik ta. Lasi la non ko abang ke alangphan la government pen lo la tangka abang ke freeze det pulo mane menmen la tangka abang ke transfer longle. Transfer ta longle, ini lapu chetheklong chot an jalo tang. Ako ke block chek pu ta kali. Lalo. Lasi alangphan ako arju thulang ke alang laso tangka ahok pu kosonlo pulo alang ma pulo la a-ong manta ikom ne ta 10,000 ne abangke tangka ke transfer lo ta. Ke 10,000 pusi ke aphi abangke daksi chechini pon mati ya tangka abangke do avi abang ta, ta transfer longlo pusi alang chipulo de lake. Lasi lason atangka abangke arap adet, arap pen kehisap lo. Ye arap adet la-an atangka lasi komat ne atangka kalima kalang ma pu alang chipulo, kali ta hala server chok det tahai lo mene pusi alang chemathalo, kaite la computer technical issue pu ta theklo. Kaite mane la scam lo alang account along abangke la-an atangka ke-ong abangke hisap ta un-e tang hala da India monit ta pirthe adang monit ta. La-an 37 amek dokok lo, 000 pu he. Lasi la-an atangka ke kosonsi ladak nangchetokdet ma pusi nanghuhak lo tang. Do-an atum ta la bank atum ta kethek kethek engineer atum ta doctor atum ta. Lasi la-an atangka abangke kosonsi nangchetokdet ma pusi alang abangke kachepulo tang. Lasi tan-ong te ladak abangke Assam abangke Kotak Mahindra Bank kedo ma ave ma. Lasi police atum ta alang hem vanglo arju. Lasi police atum ta hem vanglo laso Dipu pulo Deepak aphan arjulo nang zero account apot la-an tangka abangke yonghe non lake ahok kali. Lasi police atum ta menmen abangke bisas sedelo la tangka. Lasi la August 2 tarik pute, pini anke 9 tarik pute half din ne dolo ho, laso tangka ke alang account along abangke chethap thotlo la-an tangka abangke. Oh, pirthe atum akompai do pirthe dum ne ta yo. Arnam plang pute la han pirthe adang pen keplang ne la ni pho throk throksi ta pirthe adang ma la keduk ne abang lo la ma pirthe adang aphan ke keplang ne la amen abangke chethang thudetlo la no pirthe adang lo. All India ta laso alam nangsi non abangke la Greater Noida along, Uttar Pradesh along kedo laso Deepak pulo, lake Dipu pulo, alang ke lasonsi pirthe angbong abangke plang ne non mandetlo de, lake ahok lo lake. Lasi chuidamtang abang India pen kaita la pirthe adang chepahedun dunlo, lake chuidamtang ke hala Kumbh Mela along ke Monalisa pulo ke non abang lake Noida along kedo Etawah pu jagat he hadaksi. Adim ta Etawah pu arong alongsi kedo aso lo la Dipu pulo alang abang ta pirthe adang ke non ke keplang ne abangsi amen dokoklo. Laso tangka abangke long kani longle ne ta tangka abangke la amount abangke la alang Kotak Mahindra Bank account along abangsi ekdom dover lo ta, ekdom digit loksi 37 digits pute matha tha hisap uthekthelo. Itum ke. Anke laso tangka ke kosonsi laso Dipu pu along nangchethap thot ma lake bang poisa pu ta kopi along ke non abangke hala ta kache-enji. Chethan tahai he, bate dokok, anke hala rat atum abang ta government pen tame laso account abangke papavedetji pu tahai detlo, hala dover lo chekhuli lote, laso a-apps abangke, Nivy apps pu ke, Google Pay ason lo. Anke laso so abangke, non ko abangke ulai longle lang pu he, seta hala 10,000 transfer pulo, lasi non koson pu ne, lasi laso video abangke la non nini thom angbong pen, itum nangthek ponthu longlo de, laso video abangke ako puthot nangpaklang ponthupo. Lasi laso a-video la-an lasi neli ington. Thanks for watching.